Pag-file na akong certificate of candidacy, gipangutan akong, why are you filing a certificate of candidacy kung if you're questioning the election system? Ang akong pirmirong tubag was, I want to bring the fight right into the enemy's territory. And literally, I did it. The first area nga akong gikampanya was Naga City. Kauban ako si Richard Santillan sa Naga City. So, dito ko. The day Richard left, Saturday yun, Richard left on Saturday. I was before a group of women leaders, mga about 400 of them. They never know me. Wala sila kailan ako. But I was given 30 minutes to speak. When I was speaking, sir, they clapped me 6 times. Silang lahat, silang tanan, they clapped me 6 times. And after ko nahuman, naglinya na sila tanan pag selfie. So I posted it on Facebook on that day, Saturday. Ang title is, kapag nagpatuloy ito, tiyak mabubuwag ang sindikato. The next day, they killed Richard. The next day, they killed Richard because they knew na ako'y kapasidad to turn the hearts of people around. Hadlok sila nga mo snowball. And now it's snowballing because of what they did. But we have to rally behind that single message. Because if we don't, then what na tayo kaugmaon tang tanan. Sakto ka, sir, the escalating poverty and the escalating problems of society are all rooted in COMELEC. Because look, if positions are sold and traded like it's goods, like goods in a marketplace, ang mga politiko na malit na, mamawi na sa tuwa. Di lang na bumawi once, twice, 3 times, maybe 10 times. So how much money of the public is wasted? In simple analysis, if the government runs out of money, what does it do? Impose new taxes. Sourcing. Yes. Impose new taxes. Pag impose new taxes, prices go up and more people fall into poverty. So ganong ang tao nahulog sa kapobre, gawa doon. Kinisa ka ang presos paraliton. Gano man, nagdugang ang buwis ang gobyerno. Gano man, naubos ang kwartas gobyerno. Gano man, ikinawat sa mga politiko. Gano man, gibayad ka sa Smartmatic. Simple lang. So the root cause of this is the corruption is really worsening. Although we trust this president, I trust this president, but then he's alone. So may mahimo niya kung tanan LGU dire, mayors, governors, congressman, kanya-kanyang nakaw. Under the law, 12 months after the last election, dapat nag-hearing na sa Senado. That's the rule. 1 year after the last election, dapat nag-hearing na sa Senado to review, mandatory review and assessment of the technology used in the previous election. That's what the law says. Mandatory review and assessment, evaluation of the Smartmatic system in 2016. Mao na trabaho nila Coco Pimentel. Sanglit ko ako, ayaw yun ninyo ibutar si Coco Pimentel. Di na mag-hearing, sir, og usa ka tuig. Adto na mag-hearing, 8 na lang kabuan mag-eleksyon na. Look, kano sa amin nag-hearing? July. Ang election is May. 8 months before the next election. That was the first hearing he called. So by the time nag-hearing na, ipagawas na namo ang mga baho sa COMELEC o Smartmatic. Ang tubag, wala ng time. Next election na lang. Maugin na, pirmi. 3 elections na. Moingon na nga, one night time. Moingon na, wala ng time eh. The law says 1 year after the elections, you conduct a mandatory review, assessment, and evaluation. What they do, 8 months before the election, that's the time they call. Ang naipit na si Smartmatic, ang tubag, wala na kasing time eh. Next election na lang. Next election, they do it again. That's why si Coco should never be voted into office. That's the person there who should be responsible for this. Sa harapan? Sa harap. Nahadlok, na ako dito. Restaurant, bakante yung kurana. Tirahon yun diga. Dako kay kakasalanan aning kanasura. Obligasyon nimo mag-hearing ka within 12 months. 12 months after the elections, nag-hearing ka. 8 na lang kabuan, mag-eleksyon na. Karon sige ka pag-hearing na nagprepara. Ipakita ang tanan source code review, ipa-review. Masa may kita buhat ni Coco, ilom lang. Sayang lang yung pagkabarangkas.
Part man siya. O nang hilom siya. Mao lagi ako bitaw siyang gitubag na yung disqualification ng 5 akong disqualification niya. Bitaw ang ngayon man jud kay duha naman Yung sa kaduha, lansa. katulo na ni. Akong tubag. Pinunta naman ko sa GMA7 siguro to. Akong tubag is expected naman ako nga padaganon ko nila si Coco kay dako kong benepisyo ang Comelec kong Smartmatic. Oo. Kang Coco Pimentel. Kana lang paghiring lagi, hindi lagi maghiring in time. Mo gini. Dako siya contribution. That's why we really need to gel together, unite together. Mara na akong mensahe sa katawan. Total, kung di mamina ang katawan, I would be free to go back to my life. Wala na ko yung mahiningo sa asa tatay mo. Pero kung musalig sa ng tao na ako, sigurado, tang-tang yun Smartmatic, for sure. Sir, mas may good media exposure ka sa news lang. Sa news, sige lang gawa sa news. Bakit para malibre? Ang problema, sir, bayad ang news sa mainstream media. Sa Manila, bayad sa Smartmatic, sir, 1 million per news editor per month. Under the bag. Social media na lang yun. Oh, social media, sir. Pero at least, pero napa ko'y gitawag, sir, na sa alternative media. It's not social media. It's not mainstream media. It's what I call alternative media. Hopefully, we can roll out by the first week of March. We still have a gestation period of 60 days na makaabot siya sa tanan barangay sa Timog, Pilipinas. Sir, wala ko'y panganlan niya kini ni benefit sa cheating, kini napildi ni tungod sa cheating. I try to stay away from these issues. Ang ako lang is what's there that we see based on this election system. Ang political structure, dili ang personalities. Dili ang personalities, sir. Ang structure, karon niingon ang Comelec nga wala man ang Smartmatic, wala man technical support na. Wrong. Comelec is so dependent on Smartmatic. Without Smartmatic, Comelec will never be able to run these elections. Akin na entity mo come in, di man sila kakwarta rin dito. So, kanin na, kuha naman. Nabitaw ko yung Bulgar, sir. Nako'y gibulgar atong last week. Akong giingnan ang Comelec nga magmalinis mo. Kayo ninyo, laparuhon ninyo mga naong. Kaya nagmalinis mo sila, limpyo lagi ang eleksyon. Ako sila ganyan, sige, sa itatawag example. Yatong 2013, may usa ka bag din ang ningsod sa inyong main office sa Comelec Intramuros. Usa ka bag, puno og kwarta, 7 million. Pag-agi sa mga gwardya, giabrihan niya, gipakita ang kwarta. Gipasod kaya ang bayaran dito sa taas. So, pero that is only partial. The total payment was 27,850,000. Nauna lang itong 7 million. So akong gihagit ang Comelec. Hagita ko ninyo, kay danon akong nagdasa bag na sa inyong atubangan. Ang nagdasa bag, mo'y akong witness. Ingon siya, ako nagda, 7 million ang sold sa bag. Pag-abot sa guardhouse, pag-abot sa mga gwardya, gipabre ang bag, nakikita ang kwarta, ipalusot ko, dito ko sa taas ng bayaran. Tingala mga may ano sa Bautistahan ko karon, wala man gyapon. Nobody will pursue Bautista because everybody benefited from it. Simple raman na. So ako naguna-una ko. Actually naghimo na mig video. Igawas na ako sa Facebook mga things that people must do. Like for example, kanang I think naghuna-huna na sa dang Smartmatic. Naghuna-huna sa advance po din mag-isip. Kung mulingkod si Glencho, kung madaog si Glencho sa Mayo, mulingkod pag Hulyo, pabrihan ang balota og Agosto, what would be the easiest way to cheat if they would insist on cheating? Simple lang. Dugangi ang boto dito sa presinto. Dugangan ang boto dito sa presinto. So say for example, na ay 300 ballots dito. Pero na may limit sir kay ang list of voters. Sure. There is always an excess. Like for example, there are 500 registered voters. 300 lang ang ningbutan. So na 200 na bakante. The machine can be programmed to artificially inflate it up to say 450. So
So 100% voting. No. 100, up to 450. May ano na So, up to 450. So, 300 na ang ibutar, ning dugang ang makina og 150. So, tikas to. Padding nila. Pading, gipad. Pero ang balota dito sa presinto, why 150? Wala. Ang makina ra mo nag-add. Mode ko pabilihan niya ang boxes. Kung mulingkod si Glenn Chong sa Agosto, Ablis. dili na sila magpuli. Ihulog na lang nila ang 150 nga gidugang. I-prepare na daan. You get what I mean? Because of the short time span. From Bay, magpa-abri si Glenn Chong sa Agosto, that's very short time span. So what do you think would they do if they want to cheat? So ang ilang maniobra na sa precinct level? Sa precinct level. So, instead na 300 lang ang nimbutar, dugangan og 150. Basta ayaw pasok ka sa 500 nga registered voter. So, ang 150, nakaandam na dito silang mga operation center. Pagka human selection, ihulog na lang nilang 150 og dugang. So, pwede, pag abri ni Glenn Chong sa Agosto, mag-match gihapon. So, karon kay bawo ko ingon ana ang sistema, magpagawas kog instruction sa mga tao kung saan pagdakop. Dakpo na to dito pas presinto. In flagrante. So that's what I'm warning the COMELEC. Nakahibaw na ko nga pwede ninyo dugangan ang boto. Pero wa pa'y balota dito. So karon i-counter na nato. I will teach the people what to do. Yes. Napa sa OEV. I will also teach the OEV kung saan pagpugong sa tikas dito. In other words, ikural na to ang COMELEC og Smartmatic nga di gyud kaliho karong eleksyon na. Ikural na to. And yung final ang final nako is 1 month before the elections, I'll go into a press conference. I will show them exactly kini mga presinto mo ni akong boto. Ubos ka ni din nga akong boto, iminyo kay ibanan akong boto, bantay lang gyud mo. So there's a way to do that. So inyong ganitong tikason, then I will order the people that are in the field to forcibly open the ballot box. Count it there para dakpan yun in flagrante delect. I'm not bluffing and I'm not kidding. So they better take me very seriously. Ang ako mangong vision is the problems of this country cannot be solved by only one person. Ang akong gusto, pareho ra magunag. Ang presidente na ito mo, atong kapitan. Di ba? You chart the course where we're going to go. Di ba? But then it's not enough that only one person. But kung saan man magkasud ang mga saktong leader, kung ang eleksyon gitikas na daan. Ako balak na ako. Kung mudaog ko, mag-breed ko bagong mga young leaders nga mga idealistic. Na pareho na akong panghuna-huna. We go into the same direction, same vision. Then in 2022, I will campaign for you. Congressman, Governor, Mayor. O kung naay 20, 25 kabok, nindaw, pareho na ako guna-una. Then you have 25 other Glenn Chongs out there in the field. The next election, we grow more. Then we start changing this country. Reason po, sir, anong di yun ako pasayloon in Smartmatic. Atong congressman pa ko. Pagsugod yun ako sa biliran, poverty incidence was 65%. 65%. We were top 10. Namis top 10 poorest province. When I left 3 years later, poverty incidence was under 30%. So katunga sa mga pobre, sumra katunga sa pobre, natalwas na ako sa kapobre kawadon. How did I do it? Ang gobernador nga akong kontra, gikompetensyahan ako siya. Congressman ako. Gobernador siya. So, education, health, public infrastructure. So, imagine, 528 akong barangay project in 3 years. So that means one barangay project is turned over every 2 days to every barangay. Kamu ba, sir, aliado ni Parilla? Oo, kami, ni Danny. So, every 2 days that I was in service, na ako sa barangay project na completed. So, sa mga gibuhat ni Espina, siyempre, iya pong tapatan ang akong proyekto. Oo. So, hunahuna na lang ang biliran. 528 ang akong barangay project. Siya, so iya pong gisunod. 528 po diya, di nakaw sa kalibo. So, sa tulong katuig. Oh. Pagpadagan akong school bus system, katong 14 ka school buses na ko, naghabal-habal po siya. Habal-habal lang iya. Oh, nag-medical mission ko everyday. Nag-medical mission po siya. So, siyempre, ang tao, nagdubli ang ilang benepisyo. Kay, di ay sa congressman, di ay sa gobernador. This is the best that I was able to contribute.
I produced a university in 2 years and 5 months. That is Pina failed in 12 years. Atong nahimo siyang university. Government funded? Oh, balaod ako. So, state naghimo. university na? Ako yung naghimo. When it became a university, population increased from 5,000 to 10,000. And most of those ang 5,000 came from Bicol, Samar, Leyte, Southern Leyte. Assuming 2,000 ang board and lodging per month. So 5,000, that's 100 million every year. So with 100 million flowing into the local economy, nanood ang mga bangko, nanood ang ubang mga negosyo. So that's just, ang ako is I'm building on health, education, and public infrastructure as the backbone of a strong local economy. Ano naman na niya may tabo? Mungutana na ang mga tao sa Leyte, Samar, which are ruled by political dynasties. Nganong mga taga-biliran ng Asinso man, nganong kitawa man. The simple answer is, they chose the right leader. They chose the right leader. In a way, I wanted to spark a revolution across the country. Choose the right leader, you will benefit. Giguba ko sa Smartmatic. That's why I'm fighting them until today. And that, I will never forgive them. As ila pang ipatay si Richard Settle, the more I will force everything, every energy of my body nga mahawa yun eh. Because maura yun eh ang ato ang katalwasan gikan sa kalisod. We can only gain freedom if Smartmatic is removed. That's unconditional. Why? No ifs, no buts. Smartmatic must be thrown out of this country. Isa pa yun, gawa sa Smartmatic, sir. Ang COMELEC kinanglang temporary institution, dili institutionalized naman permanent naman. Sir, these are long-term election reforms. Ang ako gusto na ko tanggalan ng COMELEC pagpasay judicial power. Kaysa uban nasod wala man. After the election disband man. Oh, pwede sir. I-disband sila. Then another new for the next election. We change corruption, sakto. ba? Okay, kung dili. I'm seriously looking at that possibility, sir. Other countries are doing that. Basta nga ako nga limpyo ang atong election system because that's the only way that new leaders can come in. Kaya karon sa man pag suod sa mga idealistic young leaders, kung pag suod pa lang nimo 10 million ang mayor, 20 million ang mayor, 30 million ang congressman, 50 million ang governor. So kung mabayad ka, then you can never be a good public servant. Ito na itabo ni origin sa concern sa Smartmatic, ano nakasulod mo na sila? Adto ng kuan. 2008 pa na nagsugod na sila. 2008 pa sugod na sila dire. Hangtod na 2010 nahatag sa ila. Sa 2013 ang tatay ni Baba Aquino mo naliguro ana. Si Paul Aquino. Notorious naman sila sa South America. Dili ang Smartmatic. Ang Smartmatic, sir, No. Naay problema sa Articles of Incorporation sa Smartmatic. Pero giwibra na sa COMELEC. Di lagi musugot ang COMELEC ang mawa ang Smartmatic kay kuha na sila, dako na sila na kwarta diha. Dako na sila na kwarta. Why presyo kung prinsipyo di na ako ibaligya akong nasod ang katawan. Away lang ta, gira lang ta. The election of President Duterte, ano man makutugay yung mga boto? Sir, actually, sir, Kontra sa LC, mas dako pa og botos dapat si Presidente than 16 million. Di ba ang official nga vote count for President Duterte is 16 million something? Ang akong estimate is 21 million dapat na. 5M. 5M ang matangtang sa iya. So, sige sir, iban sa kang Duterte, sige po pasaka diri sa kang Mar. Pero layo ramang yun ang diferensya, 10 million pa niya, 16 million. Dili na, imposible na. Di na mahilot. So that's exactly the same inspiration I get na. Kung musipa ganing og maayo, to a point nga dili kaya tikason, makadaog ko, matangtang ang Smartmatic. That's what I'm working on. Gipatay na bitaw nga akong personal aid atong December 10. Oh sir, daghan na kay kong kontra si COMELEC, si Smartmatic, napanang ganang General Carranza, si Edward Carranza, General Carranza, si Colonel Serapin Pitalio, si Colonel Jonathan Calixto, si Colonel Pierre Paul Carpio.
Akra pa. Basta-basta kaya that's billion. Pero huna-huna na lang, sir. Pagkadaghan nila, si Comelec, si Smartmatic, si Akralo, may general, may tulo ka kernel, may dugang pa kung usa ka general. Pero napagyapon si Glenchong. Isog lang gyapon si Glenchong. Walang gyapon mo surrender si Glenchong. Suway eh. Babayan ako pero may ingon nila. Basta may kasing-kasing ka, may kahadlok sa ka. So ay kung hadlok-hadlok ka, kay pareho na ka. Hybrid election system is, di ba, ang botante karon 600. So we shift it back to 200 per precinct. Voting is the same way by shading. So i-shade mo. But the voting is only from 6 a.m. to 10 a.m. So ingon na na. Mubura ang voting kay shading mangyapon. Sir mo na atong proposal. We reduce back the number of hybrid election system. We reduce the number of voters from 600 back to 200. 200 na kanento. Manageable lang po. Okay, manageable. Voting will be the same way nga shading. Pas-pas. Kay dali man. Okay. Voting is only from 6 a.m. to 10 a.m. Kapatra ka oras. After 10 a.m. na pa'y adlaw, mag-ihap na ta. Magtaras na ta dito. Kaya anha man ang tika sa gabi, ini ka brown out. Oo. So magtaras na ka. By 5 p.m., human na. So by 5 p.m., transmit na ka. So, bisang pagdayaon ang transmission, tuwa kay correct count sa precinct. The important thing is there is always a correct, reliable count at the precinct level. So kung na kay correct count, di na ka matikas dito kay madakpan man. That's why they don't want the hybrid kay wa may lusot. And that's what we want the hybrid because gusto nato nga wa gyud makalusot. Sir. Ang video, Sir, yes, sir. Sir? ang video sa Bato ra gyapon. sa mga presinto mo. Ang turag yapon, exactly balik ta sa una, ang transmission lang may itong himong electronic. Kay kaniyang tugod, kanang tikas din as resinto, retail ra na. Adto ang tikasay ining kahuman sa ihap, pagdaan ng atos munisipyo. Ang papel na isnupik na gibura na og basta pag-abot na sa presinto, dagan na nagbuo-buo. Bangag na. Ang 100 nimo na pulo na lang. Ang imo pong 5 na 50 na. Minus plus. Ang imong napulo, sir, 100 na. Sir. But ang turnout of voters, what if at 10 o'clock, by 10 o'clock, like 50% ang turnout sa voters. So, ang 50% na maka-vote, pwede ito nila ma-manipulate. Sir, mag-ihap man ta. Mag-ihap man ta. So, di gihapon nila manipulate. We will count them manually. And voters must know. Voters must know, kamaw na atong election system. Alisais ko ito balas distra. So, kung di mo mabutar, within that time, kay mga tapulan mo, wala ko pakialam. Basta ang importante, why tikas? Akong senador, I would gun for 20 to 25 million. Para safe. Ang party list, 500,000 na, usa ka na kasi. So, I hope, sir, mga sir, magtinabang na ito, sir. Mungayo, yung gusto niyong tabang. No matter, whatever way you can extend. Because I know, Ako sige naman po. sa biliran naman to, sir. Ilan sa biliran ha, sa buong Pilipinas. Pero katong Senate inquiry, Yes, sir. sa tao nakatabang ngayon kasi kung Senate inquiry, kaya talaga may nagtanong. Oo, sir, pero kipatay man po sa ANC o sa ABS-CBN, pero at least na sa Social media. Na may social media kadaghan. Kung members, kay Bidong ba yan, social media ang nakatabang. Oo, sir, pero kay mao lagi kay bayad mangud sila, sir. Pero at least sa social media wala because it's the people's media. Anyan na. It's the people's media. It's never their media. But I think, sir, if we only ma-empower lang nato itong katawhan, we would really move faster. Ako, aside from cleaning the election system, I would also want to reform the law enforcement para katong nahitabo kang Richard, hindi ba mga skaluwag na mamaligya o contract to kill, di na ni mahitabo balik sa sunod. Katang ikatulong, gusto na kong himuon, kana yung mausap na ito ang dagat sa kinabuhi sa katawan. I would really go for streamlining the ease of doing business. We need to improve our ease of doing business. We need to streamline our processing of investments.
and then attract more investments because Filipino capital would not be enough. We need to double our economy faster kasi, di ba, our economy is growing at 6%. For me, di ko na kontento. We need our economy to grow at between 10 to 12% per annum. Double digit, 10 to 12% per annum. How do we do this? Cut corruption, cut red tape, make it very easy for investments to flow. Para mas dagang pabrika, mas dagang trabaho, maatag sa katawan. Ora yung pugong sir, ang mga taga-tracking. Sir, Dapat na gina sila. sir, mauna na akong giingon, sir. I want to rally the people behind me and beside me because I intend to fight their interest if I'm there. So, ipangutana bitaw kong thinking Pinoy. Kung saan naman imo pagpasar sa mong balaod kung kontra kanilang 23 kabuok. Simple ra kung tubag. If the people is beside me and behind me, I will leverage on that political power. You also have elections in 2022. If you don't go with me, I will campaign against you. Tingnan natin. So that's the way we deal with them. Never compromise with them. Ako, I will not compromise when it comes to public interest. Public officials must be afraid of the people. Because if they're not afraid of the people, abusuhon tang tanan. And that's what I stand for. Make, yes sir, make the people, make public officials fully accountable to the people. Kinahanglan ang katawhan mo'y maghari, dili ang politiko. That's what I stand for. That's what I fight. Public service. May mga NGOs na back up. Actually, kadaghanan sir, and OFWs around the world. Ang ako mga tarpaulins, wa ko gipahimo nga ako ang nagpahimo mga OFWs. Campaign materials sila. There are about 10 party lists. Sila may una no overseas. There are cast sa Sila sa Facebook kay wa mo communication. 10 or 15 ka party list are nagdala na ko. So ako na silang i-advertise once in a while. So pero daghan kong mga kandidato nga yun na ni sir, di ko makikistorya sa incumbent kaya incumbent mo na yung manikas. So akong kaistoryahon ang tanan challenger. Get me? Tanan challenger. Now, kung ari ka sa incumbent, ang incumbent mamili pa na sa 12. Pwede kang dili doon. Pero ari ko sa challenger, dala ko tanan, gikan Luzon to Mindanao. So yun, for me, ako rin kandidato dire. So sir, hindi na ako maglugay sir, kaya akong assistant, wala. Okay. Mga igo-igo. Sir? Oh, sige. Sure.